Ya Habibi, ya Muhammad. Lillahi ta'ala ala hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li jami' azwajihi wa dzurriyyatihi wa jami' sahabah wal qarabah, wa ila arwahi jami'il anbiya'i wal mursalin, wa li jami'il malaikah muqarrabin, jami'il fuqaha wal muhaddisin wal qurra wal mufassirin, was sadah subiyan wa haqiqin, wa ila arwahi jami'il awliya ka masyariqil ardi wa magharibiha, wa ila arwahi jami' masyayikhina, muallimina, wa ustadzina, mudarrisina, wa li jami' abaina, ummahatina, jami' walidina, jami' auladina, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, khususan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, wa Sayyidina Umar bin Khattab, wa Sayyidina Utsman bin Affan, wa Sayyidina Ali bin Abi Thalib, wa ila Sayyidina Al-Hasan wal Husain, wa ila Imam Ali Zainal Abidin, wa ila Imam Hasan Al-Basri, As-Sayyid As-Saqati, Imam Zain Al-Baghdadi, wa ila Imam Sufyan As-Sauri, wa ila Imam Abu Hanifah, wa ila Imam Malik bin Anas, wa ila Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, wa ila Imam Ahmad bin Hanbal, wa ila Imam Abul Hasan Asy'ari, wa ila Imam Abu Mansur Maturidi, wa ila Imam Fakhrul Razi, wa ila Imam Sanusi, wa ila Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa ila Sultanul Auliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani, wa Syekh Ibrahim Al-Khalwati, wa Syekh Muhammad Zaman Al-Madani, wa Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Kalambayan Al-Banjari, Syekh Hamdan Al-Banjari, wa Syekh Muhammad ibn Umar Al-Bantani, wa Syekh Zainuddin Al-Sumbawi, wa Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari, wa Syekh Muhammad Sarwani Hamdan Bangil Al-Banjari, Saman Wali Al-Banjari, Syekh Muhammad Sani Al-Banjari, Syekh Muhammad Tarmiji Saleh Mahfuz Al-Banjari, wa Syekh Zakaria Al-Banjari, wa Syekh Ismail Al-Banjari, wa Syekh Muhammad Nafis Al-Banjari, wa Syekh Abdul Samad bin Abdul Jalil Al-Banjari, wa Syekh Abdul Wahab Al-Banjari, wa Syekh Abdul Hamid Al-Banjari, wa Syekh Zainal Ilmi Al-Banjari, wa Syekh Kasyful Anwar Al-Banjari, wa Syekh Abdul Rahman Siddiq Al-Banjari, wa Syekh Sya'rani Arif Al-Banjari, wa Syekh Samad, wa Syekh Badaruddin Al-Banjari, wa Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari, masyayikhina, muallimina, wa ustadzina, wa mudarrisina, jami' abaina, ummahatina, wa li jami' walidina, jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, khususan ila Syekh Muhammad Zainuddin. Syai'un lillah lana lahumul Fatihah. A'udzubillah. Bismillah. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina an'amta ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, al azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin, ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah, beriktikaf di dalam ini masjid. Semoga berkumpul berjamaah kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kembali kita mengaji, belajar, menuntut akan ilmu, yang mana insya Allah pada malam ini kita melanjutkan mengaji kandungan kitab Sirajul Huda di halaman 29. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini, amin. Wa amma burhanu wujubil baqa'i lahu ta'ala, fali'annahu law amkana ayalhaqahul adamu lantafa anhul qidamu. Adapun tanda wajib bagi Allah, wajib baqa bagi Allah, maka dari karena bahwasanya ia jikalau boleh menghubungkan akan Allah Ta'ala itu oleh tiada, niscaya nafi daripadanya kidam. Bermula aturan burhan nang tersebut itu, bahwasanya jikalau kada wajib bagi Allah Ta'ala itu bersifat baqa, niscaya boleh menghubungkan dia oleh tiada. Tetapi keadaan boleh menghubungkan dia oleh tiada itu mustahil. Dari karena bahwasanya ia jikalau boleh bahubungkan dia oleh tiada, niscaya nafi daripadanya sifat kidam. Tetapi nafi daripadanya sifat itu mustahil. Mustahil. Nah, sifat kidam itu kadada lawan Allah, gitu nah. Walikauni wujudihi hina idzin jaizan illa wajiban. Dan keadaan wujudnya tatkala itu harus tiada wajib. Wal jaizu la yakunu wujuduhu illa hadisan. Bermula nang harus itu tiada wujudnya melainkan baharu. Maka nang dikahandaki dengan hudus di sini tajdidnya, Nang mendatang, mendatang ia kemudian daripada tiada. Kaifa wa qad sabaqa qariban wujubu qidamihi ta'ala wa baqaihi. Kaifa wa qad sabaqa qariban. Betapa kiranya tercenganglah aku di sini. Boleh kiranya sah nang demikian itu, padahal telah terdahulu hal keadaannya hampir lagi wajib kidam Allah Ta'ala dan bakanya, yakni tiada sah nafi padanya dan baka daripada Allah Ta'ala. Jadi tiada sah nafi kidam dan baka daripada Allah Ta'ala. Dari karena bahwasanya telah terdahulu hampir lagi belum jauh dalil atas wajib Allah Ta'ala bersifat kidam dan bersifat baka. Wa amma burhanu wujubi mukhalafatihi ta'ala lil hawadisi, fali'annahu law sa'ala syai'an minha lakana hadisan mislaha. Dan adalah adapun tanda wajib bersalahan bagi nang baharu, maka dari karena bahwasanya ia jikalau menyamakan suatu daripadanya, niscaya adalah ia baharu seumpamanya. Dari karena bahwasanya sekalian barang nang sabit bagi nang satu daripada nang dua seumpamanya itu sabit bagi yang lainnya. Wazalika muhalun kama arafta qablu. Dan bermula nang demikian itu, yakni keadaannya baharu itu mustahil. Karena barang nang telah engkau ketahui akan dia dahulu daripada ini, min wujubi qidamihi wa baqaihi. Nah, sudah diketahui dahulu, artinya terdahulu diketahui wajib kidamnya dan wajib bakanya. Ya nah, Allah tu wajib kidam, wajib baka. Wa amma burhanu wujubi qiyamihi ta'ala binafsihi, fali'annahu ta'ala law ihtaja ila muhalli lakana sifatan. Law ihtaja ila mahalli lakana sifatan. Adapun tanda wajib berdiri Allah Ta'ala dengan dirinya sendiri, maka dari karena bahwasanya Allah Ta'ala jikalau berkehendak ia kepada zat tempat berdiri, Tuhan tu amun Allah Ta'ala tu lah bakahandak kepada zat tempat berdiri, niscaya adalah ia sifat. Amunnya tu nah sidin bahajat kepada zat tempat berdiri, maka sidin itu sifat. Nah, dari karena bahwasanya tiada berkehendak kepada zat tempat berdiri melainkan sifat. Karena bermula zat tiada berkehendak kepada zat nang berdiri ia padanya. Nang ngaran zat itu kada bakahandak kapada zat nang berdiri inya padanya. Kemudian, wasifatu la tattasifu bisifatil ma'ani wala ma'nawiyah. Padahal bermula sifat itu tiada ia bersifat dengan segala sifat ma'ani dan tiada ia bersifat dengan segala sifat ma'nawiyah. Maka aturan dalil nang tersebut itu begini. Jika tiada Tuhan kita Allah Ta'ala berdiri sendirinya, niscaya berkehendak ia kepada zat tempat berdiri. Mun Allah Ta'ala Tuhan kita ninilah kada berdiri sendirinya. Nah, niscaya sidin bakahandak kepada zat tempat sidin badiri. Tetapi berkehendak ia kepada zat tempat berdiri itu mustahil. Nah, munnya Allah Ta'ala tu bakahandak kepada zat tempat berdiri sidin, itu mustahil. Dari karena jikalau berkehendak ia kepada zat tempat berdiri, niscaya adalah sidin sifat. Amun sidin tu nah bahajat nah kepada zat tempat sidin badiri, maka sidin lain zat, sidin jadi sifat. Nah, tetapi keadaannya sifat itu mustahil lawan Allah. Dari karena jika ada ia sifat, amun sidin tu sifat, niscaya dia tiada bersifat dengan segala sifat ma'ani dan tidaklah bersifat segala sifat maknawiyah. Tetapi tiada bersifat ia dengan segala sifat ma'ani dan segala sifat maknawiyah itu mustahil. Kenapa? Dari karena tiada bersifat ia dengan segala sifat ma'ani dan segala sifat maknawiyah, niscaya lazimlah lemah. Amun Tuhan tu lah, sidin kada bersifat sifat ma'ani dan maknawiyah, lazimlah lawan sidin tu lemah. Dan tiada diperoleh suatu dari alam ini. Kadada didapati dari alam ini. Maka ujar sidin, yaitu tiada diterima akal sekali-kali. Maka telah diisyaratkan oleh musannif kepadanya jawab dengan katanya, "Wa maulana zalla wa azza yajibu ittisafuhu bihima falaisa bisifatin." Dan bermula Tuhan kita Jalla wa Azza itu wajib bersifat dengan keduanya, maka bukan ia sifat. Nah, jadi sidin bersifat nang dua ini nih. Kaduanya ini sifat ma'ani dan maknawiyah. Sidin bukan sifat. Walau ihtaja ila mukhassisin lakana hadisan. Jikalau, nah, jikalau berkahandak sidin kepada nang menjadikan, nah, niscaya adalah baharu. Karena tiada nang berkehendak, nah, kepada membaharukan melainkan nang baharu. Jadi kadada nang bakahandak lawan nang mambaharukan kacuali inya baharu. Nah, kaifa, betapa kiranya tercenganglah aku pada nang demikian itu. Lalu ujar sidin, wa qad qamal burhanu ala wujubi qidamihi ta'ala wa baqaihi, padahal sungguhnya telah berdiri burhan atas wajib kidam Allah Ta'ala, wajib bakanya Allah Ta'ala, maka aturan burhan nang tersebut itu begini. Jika tiada Allah Ta'ala terkaya daripada nang menjadikan dia, niscaya berkehendak ia kepada nang menjadikan dia. Tetapi berkehendak ia kepada nang menjadikan dia itu mustahil. Dari karena bahwasanya jikalau berkehendak ia kepada nang membaharukan dia, niscaya adalah ia baharu. Tetapi keadaannya baharu bagi Allah itu mustahil. Kita tuh paham aja tuh, insya Allah kita lah. Sidin kan qiyamuhu, qiyamuhu binafsih, badiri sandirinya. Nah, ada suranganannya. Amun sidin bahajat kapada zat nang bardiri inya, nang bardiri sidin, maka sidin bukan lagi, nah, bukan lagi qiyamuh binafsih, tapi menjadi sifat. Allahumma shalli ala. Jadi samuaan mulai kidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Ini bakait tarus nih, nah. Nah, hanyar qiyamuhu binafsihi. Nah, tadi kan mukhalafah lil hawadis ini. Nah, amun sidin kada mukhalafah lil hawadis, maka, nah, kada bersifat baqa jua sidin. Nah, jadi samuaan mulai atas ke bawah dulu. Nah, maka qiyamuhu binafsih, badiri sandirinya sidin. Amun sidin kada qiyamuhu binafsih, maka sidin bahajat lawan tempat, tempat berdiri sidin. Setiap nang berhajat kepada tempat berdiri itu ngarannya sifat. Nang ngaran sifat itu badiri lawan zat. Nah, sifat. Sifat ini badiri dengan zat, lawan diri. Mbah, mun nang kaya kita melihat anu mudah, Pak, supaya mudah paham tu lawan kita. Nah, amun manusia tu melihat manusia, melihat, melihat ini ngarannya sifat. Kawa lih sifat ini ada mun kadada manusianya. Jadi manusia ini ngarannya zat. Jadi diri manusia ni, awak manusia ni nah. Ni ulun nih misalnya melihat, mendengar, bepender, ya kah? Nang nyaman aja dulu. Melihat, mendengar, bepender. Nah, sifat bepender ulun, sifat mendengar ulun, sifat melihat ulun ini adanya di mana? Di diri ulun, ya kah? Nah, ini ngarannya zat. Diri nih. Nah, lalu sifat melihat, mendengar, bepender tadi berdiri di diri ulun. Nah, amunnya sidin tadi kada qiyamuhu binafsih, kada berdiri dengan sendirinya, kada ada dengan sendirinya, maka sidin itu bahajat lawan tempat badiri. Bila bahajat lawan tempat badiri, bukan zat lagi ngarannya. Lain zat lagi, tapi ngarannya sifat. Dan sifat itu mustahil bersifat ma'ani. Nang ngaran sifat tuh mustahil bersifat ma'ani, mustahil jua bersifat ma'nawiyah. Jadi sifat ma'ani kudrat, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nah, ini sifat ma'ani. Amun sidin sifat, kada bisa, kada akan bersifat ma'ani. Nang bersifat ma'ani itu adalah zat. Nah, nang bersifat ma'ani ni zat. Nang bersifat ma'nawiyah ni zat jua. Nah, kalau sidin zat, maka sahlah sidin bersifat ma'ani dan ma'nawiyah. Paham lah? Nah, lalu sidin qiyamuhu binafsih, berdiri dengan sendirinya, lalu sidin zat nang berdiri sendirinya. Kada bahajat kepada tempat berdiri, kada bahajat kepada sesuatu nang maadaakan inya. Tadi kan baharu leh, hudus. Nah, setiap nang baharu ini membutuhkan kepada yang membaharukan. Ini setiap nang baharu. Ini membutuhakan kepada nang membaharukan. Nang membutuhkan kepada nang membaharukan tu iya baharu. Nang bahajat kepada nang maatur itu baharu. Jadi arti baharu napa semalam? Arti baharu muhaddas nih. Nang ngaran muhaddas ini adalah makhluk, bisa jua kita padahi, artinya diulah Tuhan. Nah, nang ngaran muhaddas tu diawali oleh tiada, imbah itu ada, atau diakhiri oleh tiada pulang. Ini baharu jua. Jadi setiap nang asalnya kadada, kemudian ada, itu baharu. Nang mana? Surga, neraka, Apa lagi? Kursi, aras, apa lagi? Loh, kalam, bakalam, tu nang di atas langit, langit, sama lawan ardi, bumi, langit, bumi, surga, neraka, kursi, aras, Lauh Mahfuz, kalam. Ini asalnya kadada. Imbah itu diulah oleh Allah, diadaakan oleh Allah. Berarti ini apa? Baharu. Karena si nini baharu, ada nang baharu nang dikekalkan oleh Tuhan, nang diawetakan, terus diadaakan Tuhan, kada baakasudahan adanya. Nah, naraka, surga, mulai dahulu, mulai diulah sampai kena kada bakasudahan, naraka kada bakasudahan. Nah, jadi ada nang bakayakinan bahwasanya naraka tu pada akhirnya kadada. Nah, itu lain kayakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu iktikad nang dalalah, kaparcayaan nang sasat. Jangan diumpati. Nah, asalnya naraka kadada, surga kadada asalnya, imbah itu dicipta oleh Allah ada, dan ini diadaakan terus oleh Tuhan, terus menerus. Kursi Tuhan, aras Allah, nah, Lauhil Mahfuz, kalam, pena, langit, bumi. Nah, tu misal diadaakan Tuhan tarus ja. Nah, napa lagi nang diadaakan Tuhan tarus? Semalam apa? Nang tarus diadaakan Tuhan, nang kada bakasudahan. Tadi surga, neraka, kursi, aras, Lauh Mahfuz, kalam, pena teh. Nah, pena. Nya berapa? Enam. Mbah itu napa lagi? Roh, ya kah? Nah, mbah itu napa? Jasadnya, jasadnya, jasadnya Nabi Rasul. Nah, ini dikakalakan oleh Tuhan. Nah, ini nang ngaran muhaddas. Berarti nang surga, neraka, kursi, aras bahajat lawan nang membaharukannya. Bahajat lawan nang maurusnya. Bahajat lawan nang maaturnya, yaitu Allah. Jadi muninya Allah Ta'ala kada basifat qiyamuhu binafsih, maka sidin adalah sifat. Dan setiap nang baharu tadi bahajat kepada nang membaharukannya, atau yang membaharukan itu, nah, nang membaharukan dihajati oleh nang baharu. Sedangkan Tuhan ini, nah, Tuhan kita adalah nang dihajati. Nah, kalau nang dihajati, tentu sidin ada sendirinya. Nah, qiyamuhu binafsi. Nah, lalu nang dihajati ini pulang kena, nah, jangan lawan nang dua, tiga, ampat. Nang dihajati itu nang basifat wahdaniyah. Nah, ini nang dihajati nih. Nah, ini menunjukakan terkaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsi. Ini menunjukkan istighna Allah, terkaya Allah Ta'ala. Nah, lalu kena masuk kepada wujud, qidam, baqa, mukhalafah ta'ala lil hawadis, qiyamuhu binafsih. Wahdaniyat ni masuk iftiqar, dihajati sidin nang esa tuh. Lalu sidin pulang bersifat sama, basar, kalam, Nah, lalu pulang sami'un, basirun. Nah, basirun, mutakal. Nah, ini istighna Tuhan nih. Ini sifat istighna, masuk di sebutan istighna. Jadi wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsih, sama, basar, kalam, sami'un, basirun, mutakallimun, 11. Nah, amunnya iftiqar dihajati, sidin bersifat wahdaniyah. Jadi bahajat tu lawan Tuhan nang bersifat esa, lawan Tuhan nang bersifat kudrat, Tuhan nang bersifat iradat, Tuhan nang bersifat ilmu, Tuhan nang bersifat hayat. Nah, Tuhan nang bersifat qadirun, nah, muridun, alimun, hayyun, sami'un. Nah, hayyun, sampai ke hayyun aja, sami'un tadi masuk di istighna. Jadi kudrat, iradat, ilmu, hayat, qadirun, muridun, alimun, hayyun, lawan wahdaniyat, sembilan. Sembilan tambah 11, 20. 20. Ini melancong sedikit, nah, meloncat sedikit. Nah. Jadi bila sidin sifat, nah, Allah tu mun disabut, nah, munnya sifat kada bersifat ma'ani. Karena sidin zat, Allah zat wajibil wujud. Nah, zat wajibil wujud. Nah, karena sidin zat, maka sidin bersifat sifat ma'ani, bersifat maknawiyah, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Kalam nang kaunuhu qadiran, keadaan, hal keadaannya nang berkuasa, hal keadaannya nang berkehendak, hal keadaannya sampai, nah, ka mutakallimun, hal keadaannya nang bakalam. Nah, setiap bersifat nang ini. Maka sah inya bersifat sifat ma'ani dan sifat ma'nawiyah. Nah, lalu imbahnya nini kena hanyar ini kan sifat salbiyah nih, imbah ka wahdaniyat kena qiyamu binafsih wahdaniyah terakhir. Sifat salbiyah nang lima tadi. Nah, mun ka wahdaniyah ni lima sudah sifatnya. Satu, dua, tiga, empat, lima. Nafsiyahnya wujud sebuting. Lalu masuk ke sifat ma'ani. Jadi karena sidin bersifat qiyamuhu binafsih, nah, sah sidin bersifat ma'ani, sah sidin bersifat ma'nawiyah. Insya Allah. Yang belajar tauhid ni sebigi dua bigi, seantum dua antum, itulah. Mudahan kita diberi kepahaman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal marasuk dalam, nah, mamakai, bahasa kita tuh mamakai. Nah, mun sudah tahu, dipakai. Nah, mun sudah paham, dipakai. Jadi ilmu tu dipakai, dipakainya nang bujur jua, jangan nang salah, jangan nang tahalang, tahalang. Kada kawa nang masalah kajian keyakinan ini mamakainya tahalang. Nah, hakun leh bapakaian nang tahalang? Kada hakun. Kalau baju tahalang makai hakun leh? Kada nah hakunnya. Nah, jadi sabarataan handak memakai nang bujur. Jadi kada apa-apa ai. Jadi ilmu tu kalau diumpamakan baju itu untuk dipakai. Nah, ini sudah makrifah, sudah mengenal ilmu nih. Nah, ilmunya tahu sudah Allah bersifat wujud, ada. Nah, Allah ada. Mana buktinya ja? Buktinya adanya aku nih ini. Lalu aku ini kanyataan. Kanyataan Allah ada. Pahamlah? Nah, aku nih kanyataan Allah ada. Bukan aku Allah. Allah ya Tuhan. Tapi aku nih kanyataan Allah ada. Nah, diriku nih nah kanyataan Allah ada. Kamana mencari dalil? Ka diri seorang aja mencari dalil Tuhan tuh ada. Nah, lalu aku nih kanyataan Allah ada. Lalu kena, nah, adanya aku nih pang, nah, kanyataan pulang, nah, kanyataan pulang sifat ma'ani sidin, sifat ma'nawiyah Tuhan. Nah, sifat ma'ani sidin tu nah, kanyataannya lawan kita. Allah basifat kudrat, kanyataannya sifat kudrat Allah lawan aku. Aku ni nah, kanyataan kudrat Allah ni nah, lawan aku ni nih, kawa bajalan, ya kan tuh, kawa bagarak, kawa baduduk, kawa badiri. Nah, ini kanyataan sifat kudrat Allah. Nah, lain kita Tuhan, kita ni hamba. Lalu sifat ma'ani Tuhan itu nyata. Nah, di mana nyatanya? Di alam nini pang sudah. Nah, lalu alam dua, ada alam sagir, ada alam kabir. Nah, ayolah misalnya kita hendak menjadiakan diri kita ni alam sagir. Nah, alam halus jar. Nah, jadi ujar guru bahari, mengenal Tuhan jangan lapas lawan diri. Bilanya lapas lawan diri, kada kenal Tuhan. Jangan lapas lawan diri mengenal Tuhan tuh. Amun di diri aja sudah lapas, apalagi di luar. Nah, jadi lawan diri kita tuh dulu pinandui. Nah, kita ini nyata wujud Allah. Allah ada. Setiap nang ada nyata, ya kah? Adanya kada kawa dilihat, tapi nyatanya kawa disaksiakan. Adanya laisa, nang laisa nitu kada kawa dilihat. Nah, tapi nyatanya kawa disaksiakan. Di mana nyatanya? Iya ini pang adanya sidin, nyatanya lawan aku. Nyata ada sidin. Sidin ada nyata. Nyata. Paham ya kan? Nyata. Toleh nyata. Setiap nang ada kada nyata mun kadada cahaya. Ya kah? Ini sesuatu ada di masjid ni mati lampunya, kadap. Padahal ada, tapi kada nyata. Ada di dalam masjid urangnya, ada bendanya di dalam masjid, tapi kadada cahaya, lalu kada nyata. Nang bisa manyataakan adanya sesuatu di dalam masjid itu cahaya. Nang bisa menyataakan adanya Tuhan itu adalah nur. Ilmu. Nah, lalu pengetahuan tadi siapa? Pengetahuan itu sifat, sifatnya. Ilmu itu sifatnya, alimun itu sifatnya jua. Mengetahui sifatnya, hal keadaannya nang mengetahui sifatnya jua. Berarti kita ini ditahuakan aja. Ditahuakan olehnya, lalu dilihatakan ngarannya. Jadi malihat, memandang. Nah, memandang, menyaksiakan adanya sidin, nyata adanya sidin, adanya sidin nyata. Kada mencari sidinnya pang, paham leh? Ini becari Allah Ta'ala, ke mana becari Tuhan? Nah, nyata adanya sidin tuh, sudah nyata. Nah, kita nih ada, nyata ngarannya. Jadi jangan jauh, ujar guru bahari. Nah, mengenal Tuhan tuh daripada lawan diri. Amunnya kada kanal diri, kada kanal Tuhan. Kenapa? Di diri seorang aja kada pinandu Tuhan bakuasa. Yalah, di diri seorang kada pinandu Tuhan bakahandak. Di diri seorang kada pinandu Tuhan mengetahui. Di diri seorang kada pinandu Tuhan melihat. Di diri seorang kada pinandu Tuhan mendengar. Di diri seorang kada pinandu Tuhan bakalam. Apalagi di luar diri, di diri seorang aja kada pinandu. Mun inya kenal dirinya, nih diri kita nih siapa? Kalau kita kenal diri kita ini hamba, maka kenal lawan Tuhan. Kalau diri kita nih mengenal bodoh, maka kenal lawan Tuhan yang bersifat tahu, ilmu. Kalau diri seorang nih lamah, kenal lawan Tuhan yang bersifat kuasa. Kalau diri seorang nih dipaksa, kada kawa baapa-apa, kada kawa bakahajat, bakakainginan, kada kawa, kenal lawan Tuhan yang bersifat bakahandak. Kalau mengenal diri seorang buta, mengenal Tuhan yang melihat. Mun kenal diri seorang itu tuli, mengenal Tuhan nang mendengar. Kalau diri seorang bisu, mengenal Tuhan nang bakalam. Lalu sidin nampakakan, sidin nyataakan, makanya disebut sifat ma'ani. Sifat nang mangandung makna. Jadi makna, makna nang dikandung, maknanya nang terkandung tu nah, makna kudrat Tuhan itu nah, nang apa? Iya, kawanya aku begarak nih, maknanya nitu. Maknanya kehendak Tuhan tu napa? Iya, ada keinginan di hatiku, itu makna kehendak Tuhan. Maknanya napa? Tuhan tu melihat. Maknanya lawan diaku nang apa? Iya, aku dilihatakannya. Itu maknanya. Maknanya Tuhan tu bersifat mendengar. Iya, aku ni didengarakannya. Nyata kalu sifatnya. Aku bapander, nyata kalu maknanya. Sidin bersifat kalam. Sifat kalam sidin tu maknanya nyata lawan talingaku ni nah. Aku mendengar, sidin bersifat hidup, nyata maknanya lawan aku ni nah. Maknanya hidup Tuhan tu nyata lawan aku ni hidup. Kadanya maaku Tuhan, tatap maaku hamba, hamba tatap hamba, Tuhan tatap Tuhan. Tu maka nyataan sifat ma'aninya, maknanya tu nampak nyata lawan aku. Kemana cari Tuhan ya? Nah, ini hikmah kita tuh, pentingnya belajar ilmu tauhid supaya kita menyadari bahwasanya selama ini lah Allah tuh kada jauh lawan di kita. Kita nang kada tahu lawan sidin. Kita nang kada tahu lawan sidin, harus sejauh. Munnya tahu lawan sidin, kada jauh lagi. Nyata. Ayo. Mun sudah nang kaya ini nih, ya nang sugih ngarannya. Mun sudah diberi Tuhan nang kaya ini nah, kawa marasaakan nyatanya kuasa sidin tuh. Dalam sehari-sehari ini 24 jam ini nah, diandaki Tuhan di hati tuh, marasa di diri ini nah, marasa. Napa marasa? Marasa dikuasaakan sidin, marasa dihandakakan sidin, marasa ditahuakan sidin, marasa dilihatakan sidin, marasa didangarakan sidin, marasa dipandirakan sidin. Nah, ngini nih nang penting lawan di kita, minta. Kita nih gawian minta aja karena kada bisa ngapa-ngapa, lalu kabisaan minta aja. Amun nang kaya ini haja nah, marasa siang malam nih bajalan baduduk, nah marasa nih ditulungi Tuhan haja, dirahmati Tuhan haja. Urang nang dapat rahmat tu urang napa ya? Urang dapat kebaikan, ya kah? Arti rahmat dapat tazidul khair, bertambah kebaikan. Urang nang dapat rahmat tu urang nang dapat kebaikan. Kebaikan nang apa? Kebaikan kuasa Tuhan, kebaikan kahandak Tuhan, kebaikan ilmu Tuhan, kebaikan hidup Tuhan, kebaikan malihat Tuhan, kebaikan mendengar Tuhan, kebaikan berkalam Tuhan. Sifat Tuhan ini nah, sidin nyataakan lawan kita, nang itu ngarannya kebaikan. Kebaikan lawan di kita. Kita kada dibisi kebaikan, nang ada sidin aja. Paham lah? Lalu tadua ngarannya. Hah? Ya guru, dalam minggu ini mengupas takwa. Takwa tu dua, ada takwa zahir, ada takwa batin. Takwa zahir itu ia menjalankan perintah Allah, menjauhi larangan. Kada salah nini, bujur aja. Nang takwa batin itu nang apa? Kada maakui. Kada maakui kuasa. Nih, nang ngaran takutan lawan Allah tu jangan maambil ampun sidin. Urang takutan lawan Tuhan tu jangan mangakui ampun sidin, tapi disuruh maakui ampun sidin. Ampun sidin tu jangan diakui oleh kita, tapi kita akui itu ampun sidin, itu ngaran takwa. Di hati kita nih nah, kalau ada kekuasaan di awak kita, kita wajib maakui di hati kita, keyakinan kita. Ini misalnya di awak kita ada kebisaan, ada kekuatan, jangan diakui itu kekuatan aku, disuruh maakui kekuatan Allah. Itu urang nang takutan lawan Tuhan, kada maaku beisi kekuatan, kada maaku beisi kebisaan, kada maaku beisi keinginan, kada maaku beisi pengetahuan, kada maaku beisi penglihatan, kada maaku beisi pendengaran, kada maaku beisi pembicaraan, sampai kada maaku beisi kehidupan. Berarti kehidupannya siapa dah? Sidin nang menghidupakan, jangan diakui kita nang hidup, tapi nyataakan sifat hayat sidin lawan aku. Jangan baaku, aku bisa, aku kawa. Kawa tu ampun Tuhan. Ngini nang masih di hati kita. Aku kawa, aku bisa. Ya kah? Nang aku kawa ning ini nah, ning ngarannya marampas ampun Tuhan. Pada Tuhan manyataakan kawa sidin lawan kita. Aku, jar sidin, manyataakan kawaku lawan ikam supaya ikam kenal aku. Bila ikam kenal aku, jangan ikam maakui itu ampun ikam, itu ampunku. Tapi durhaka kita. Wa'budullah wa la tusyrik bi ibadatihi syai'a. Sembah aku, jar Tuhan, jangan ikam menduaakan. Jangan ikam menduaakan aku. Bila aku nang bakuasa, ikam jangan bapiragah bisi kuasa. Ikam bapiragah, ikam disuruh maakui aku nang kuasa, bukan ikam bisi kuasa, aku bisi kuasa. Jangan, itu andaknya di sini. Ini balajaran ngarannya. Bila balajaran ning ini, tuntung balajaran masing-masing marasaakan, masing-masing mamakai. Jangan ilmunya tahu dipakai kada, tatap mbah tuntung balajaran aku jua. Nang babuat baik aku jua, nang basadakah aku jua, nang alim aku jua, nang pintar aku jua, nang bisa aku jua, nang malihat aku jua. Ini ngarannya kada dipakai ilmu. Jadi bailmu itu bisa menyebabkan kita sombong, kada bailmu menyebabkan kita tasalah. Kada bailmu tasalah, ada ilmu jadi sombong. Kanapa jadi sombong? Kada mamakai. Wah, ilmu tu dipakai, bapa bisi baju mun kada dipakai. Mamakainya jangan tabalik jua, jangan tahalang, bujur-bujur makainya. Ampun Tuhan jangan diaku-aku. Di sini makainya, kada di muntung pang, muntung ai ya ikam nang bapander. Ayo kita bapandiran ja, ayu ai. Ayo kita bajalanan, ayu ai. Cuma jangan diakui ngitu ampun kita. Pun sidin. Ya lah. Nah, itu nang ujar guru bahari tu, nang takwa batin tu, ya itu tu nah. Hah? Takutan di batin tu, yaitu takutan maambil sifat Tuhan, maakui sifat kuasa Tuhan, maakui sifat kahandak Tuhan, maakui sifat mengetahui Tuhan. Tuhan mengetahui, aku mengetahui. Hah. Tuhan kuasa, aku kawa. Napa bedanya? Sasambatannya nah, maksudnya sama ai. Nah, lalu kena di akhirat jangan disalahakan malaikat. Nah, kalaunya dihitung oleh Tuhan, ikam jua jar Tuhan bapiragah bisi amal. Ikam jua bapiragah bisi kebaikan, bisi sembahyang. Mana sembahyang ulun? Mana puasa ulun? Mana jakat ulun? Mana haji ulun? Mana umrah ulun? Ikam jua jar malaikat, cuba jangan baaku-aku nang itu. Amunnya kada baaku-aku, napa nah handak dihisab? Ampun Tuhan berataan jar sidin, napa pang lagi? Nah, ujar Tuhan, berarti ikam pasrah bujur lawan diaku lih, berarti ikam memurniakan aku di dalam hidup ikam di dunia. Ikam memandang aku senantiasa, aku senantiasa menolong ikam. Aku senantiasa nang malakuakan ikam, aku senantiasa nang maatur ikam, aku nang senantiasa mahandaki akan ikam. Oh, jar Tuhan, murni banar ikam lawan diaku. Ai ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa nang tentram, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ni jiwa nang maakui samuaan ampun Tuhan. Ini nang diseru oleh Allah, fadkhuli fi ibadi, masuk dalam golongan hambaku. Ikam ku akui jadi hambaku tu ya tu. Nang ku ikam maaku jadi umbayang kakuasaanku tu ya, ya Tuhan, ini nang ku akui ikam jadi hambaku ni. Hamba yang lamah, hamba yang hina, hamba yang, hamba yang, kaya itu tarus kita hamba yang, hamba yang. Jadi nyaman hidup ni tu, sugih tarus, senang tarus, kada mau pusang, kada mau sakit hati. Kanapa maka kada mau pusang? Maka kada bisi jua, napa ni pusangakan? Nang pusang tu inya marasa bisi, lalu pusang. Sakit hati itu inya marasa bisa menjaga, bisa mencintai, atau marasa memiliki. Munnya marasa memiliki, hilang sakit hati. Ya kah? Mun memiliki Allah, bah, aduh, memiliki aluh am. Mau pusang. Bah, kadada aluh, pak mauk lakiannya. Nah, kaya papuyu kana putas. Pikir handak babini ai sidin pulang banyak. Nah, itu aja tuh sudah. Syukuri napa nang ada nini, nang sudah dijadiakan Tuhan, ya disyukuri. Mencari nang kada ada. Nang ada-ada nih udah. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan apa nang kita pelajari malam hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan, dunia sampai ke akhirat. Amin, Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah, dosa ibu bapa kami, ya Allah, dosa guru-guru kami, ya Allah, dosa istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat-sahabat kami, jiran-jiran kami, tetangga-tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, dalam beristighfar, dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepada-Mu, dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, ya Allah, berkah orang-orang saleh, ya Allah, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia akhirat. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.